A mae'n siŵr bod wythnos yma i lot fawr ohonyn ni wedi bod yn un lle dyn ni wedi bod yn cael nôl i fewn i rŵtín ar ôl cael hanner tymor, lle i lot fawr ohonyn ni, mae hanner tymor yn golygu cael brêc o waith a ysgol. Ac i fi, oedd yn really neis cael y teulu i fyny, cael mam, dad a'r y bec i fyny am yr wythnos. A maen nhw'n caru yr ardal yma am lot fawr y rhesymau. Un oherwydd dwi yma, goes without saying. Ond hefyd, maen nhw'n caru y golygfeydd o gwmpas, y harddwch, y caffis a'r siops. So, pan maen nhw'n dod i fyny, mae yna wastad requests bach o lefydd i fynd a pethau i wneud tra bod nhw i fyny. Felly tro hyn, oedd request i fynd i caffi braf yn Dinas Dinlle a mynd am dro bach. So, ni'n hapus iawn gyda'r awgrym yma. So, dyna be nathon ni. Athon ni lawr i Dinas Dinlle ar y dydd Mercher o hanner tymor. Naw, ella bydd rai ohoni chi yn cofio, dros hanner tymor, oedd yna storm doedd o'r enw Ciron neu rhywbeth. A athon ni ar y diwrnod lle oedd storm Ciron ar fi'n cyrraedd. Ond dim ots, oeddwn i'n meddwl, bydd yn oce, cos dwi ddim i effeithio ni cymaint fan hyn ac yw e mewn llefydd gwahanol yn y gwlad. So dyma ni'n fynd i Dinas Dinlle. Wel, dyma ni'n cyrraedd. Ac o'r foment o'r agor drws y car, doedd dim amau o storm Ciron ar y ffordd. Oedd y gwynt mor gryf. Ond, oeddwn ni chydig yn gynt i cael byrdd ni yn braf, so penderfynwn ni trio mynd am dro bach. Ella ddim y penderfyniad gorau oedd hynna, achos oedd y gwynt mor gryf. Oedd e mor anodd mynd am dro, oedd e mor anodd i hyd yn oed sefyll i fyny oedd y gwynt yn eich taro chi o bob un gyfeiriad bosib. Achos doeddech chi methu sefyll yn llonydd fel hyn heb chi cael eich tynnu un ffordd na'r llall. Oedd yn really anodd aros ar ein traed ac oedd gravity really gofio gweithio overtime y diwrnod yna. Ond oedd yna rai pethau oeddwn ni'n gallu wneud i helpu ychydig. So un di bod peidio mynd am dro, ond so un peth i helpu oedd ddim cymryd cam mawr i colli balans ni, cadw'r dau troed ar yr llwybr. Hefyd, ddim yn trio tynnu dy ffôn allan o dy boced i tynnu fideo o'r storm yn digwydd, cos dydy hynny ddim yn helpu gyda'r balans. Oedd yna pethau allu wneud i helpu ni aros yn cadarn y gwynt o'n gwmpas ni. Ac yn y darn nesaf o'r llyfr at y Philipiaid, mae Paul yn pwysleisio i'r eglwys yna o'i bwysigrwydd o sefyll yn cadarn yn ei ffydd. Neu sut mae Beibl.net yn ei gyfieithu i aros yn ffyddlon i'r arglwydd. Nawr y pryd o'r llythyr yn cael ei ysgrifennu ac anfon, roedd yr eglwys yn Philippi yn gwynebu arledigaeth mawr oherwydd ei ffydd nhw yn Iesu Grist. Felly oedd Paul yn ei annog nhw gweitha yr arledigaeth a'r amgylchiadau oedd nhw ynddo, i aros yn ffyddlon i'r arglwydd a sefyll yn cadarn ynddo fe. Ac i ni heddiw yn ein diwylliant gorllewin, dyn ni ddim necessarily yn gwynebu arledigaeth fel y Philipiaid, ond dyn ni dal yn profi yr stormydd a'r gwyntoedd sydd yn ein trio ein ansefydlu ni. Trio ein tynnu ni i ffyrdd o be sydd yn bwysig, ein ffydd a'n bywyd yn Iesu Grist. Efallai salwch, poes y bywyd, amgylchiadau o'n cwmpas yn ein byd a chymdeithas, anghyfiawnder i enwiond am ychydig. Ac roedd Paul yn gwybod yn iawn am hyn, a beth oedd e i gael ei erlyd, cael gwyntoedd yn chwythu yn ei erbyn. Ond hefyd, roedd yn gwybod yn iawn pa mor bwysig oedd o i sefyll yn cadarn. Felly mae'n annog yr eglwys yn Philippi ac yn ein hannog ni gyd heddiw i fod yr un peth. So mae Paul yn dod i diwedd y llythyr ar y pwynt yma. Ac mae'n gadael y Philippiaid gyda rhai anogaethau, neu fel teitl pregeth, rhai adnoddau
fel petai, o'r pethau fydd yn eu helpu nhw i allu sefyll yn cadarn yn yr arglwydd. Felly, dyn ni'n darllen o Philipiaid pennod 4. Frodyr a chwiorydd annoel, dwi'n eich caru chi gymaint ac yn eireithi amdano chi. Dych chi'n fy ngwneud i mor hapus a dwi'n mor falch ohonoch chi. Felly daliwch ati a'r hoswch yn ffyddlon i'r arglwydd. Dwi'n apelio ar Euodia a Syntyche i ddod ymlaen ei gilydd a mae bod yn perthyn i'r arglwydd. A dwi'n gofyn i ti, fy mhartner ffyddlon, ei helpu nhw. Mae'r ddoi yn ragedd sydd wedi brwydro gyda mi o blaid y newyddion da, gyda Clement a pob un arall o'n cydweithwyr. Mae eu henwau i gyd yn llyfr y bywyd. Byddwch yn llawen bob amser am eich bod yn perthyn i'r arglwydd. Dwi'n dweud eto, byddwch yn llawen. Gadewch i baw weld eich bod yn bobl garedig. Mae'r arglwydd yn dod yn fuan. Peidiwch gadael i ddim byd eich poeni chi. Gweddiwch a gofni Dduw am bopeth sydd angen arnoch, a byddwch yn ddiolchgar bob amser. Byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw neu rhoi, y daioni sydd i hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich colonnau a'ch meddyliau ar ddech chi ddilyn y Meseia Iesu. Ac un peth arall i gloi ffrindiau. Meddyliwch bob amser am beth sy'n wir ac i'w edmygu, am beth sy'n iawn i'w wneud, yn bir, yn garedig ac yn anrhydeddus. Hynny ydy, popeth da ac unrhyw beth sy'n heiddi ei ganmol. Gwnewch y pethau hynny dych chi wedi ei dysgu a'i gweld ei clywed gen i. A bydd y Duw sy'n rhoi heddwch gyda chi. A bendith Duw ar yr air i ni y bore yma. Felly, peth cyntaf mae Paul yn cyfeirio at yn yr darn yma ddim yn rhywbeth sydd yn newydd i ni clywed yn y llythyr. Mae'n pwysleisio ar y pwysigrwydd o'n perthnasau ni gydag eraill, trwy apelio am undod. Ti'n swnio'n cyfarwydd efallai? Os dyn ni'n cofio nôl i pennod 2 o'r llythyr, roedd Paul yn apelio at Philipiaid i fod yn eglwys sydd yn rhannu'r un agwedd meddwl, dangos cariad at eich gilydd a bod yn un o rhan ysbryd a phwrpas. Felly mae'r mater yma o undod yn cael ei amlygu unwaith eto. Ond tro hyn, dydy Paul ddim yn apelio yn penodol ond fan hyn, mae Paul yn apelio fan hyn at 2 ragedd penodol sydd yn cael ei enwi fel Euodia a Syntyche, os dwi'n dweud hynna'n iawn. Nawr, dydy Paul ddim yn un am enwi pobl yn y ffordd yma, neu galw nhw allan yn y ffordd yma. Ydy, mae'n enwi ambell i berson i rhoi anrhydedd iddyn nhw a diolch iddyn nhw. Ond dim i apelio atyn nhw fel hyn. Felly'r amlwg mae'r anghytundeb yma yn rhywbeth bwysig iawn i Paul ac i'r eglwys cyfan. Dyn ni ddim yn gwybod lot am pwy oedd y ddoi yma, heblaw am ei fod nhw wedi bod ar rhyw pwynt wedi gweithio gyda Paul a partneru gyda fe i frwydro o blaid newyddion da. Felly'n fwy yn debyg, roedden nhw arweinwyr o rhyw fath yn yr eglwys. A dyn ni ddim yn gwybod chwaith beth oedd yr anghytundeb, sydd yn awgrymu ei fod e ddim yn rhywbeth sylfaenol neu diwynyddol, maen nhw wedi anghytuno ar, neu bydd y Paul wedi ei gywiro nhw. Ond yn lle ei fod yn rhywbeth ynglyn â gwrthdaro personoliaeth efallai, neu arddull a wynyddiaeth. Nawr, dydy Paul ddim yn ei galw nhw allan iddyn nhw teimlo'n eog, neu i feirniadu nhw yn gyhoeddus o flaen yr eglwys. Ond yn lle mae'n dod allan o lle o gariad tuag atyn nhw, mwyn iddyn nhw gallu dod â undod ag adferiad. Mae'n sôn am berson penodol i helpu yn y sefyllfa, galw fo fy partner ffyddlon i, ond eto, ddim yn cael ei henwi, so dwi ddim yn gwybod pwy. Ond mae'r anghytundeb, fel dyn ni'n gweld fan hyn, yn un o'r pethau mwyaf all ddinistrio, diffrodi a creu division o fewn yr eglwys. Dyn ni angen cael undod yn ein perthnasau gyda'n gilydd mwyn brwydro o blaid y newyddion da. Bydd yna pobl gyda'r personoliaethau gwahanol,
bydd yna arddullau gwahanol o wneud pethau, a mae hynny'n peth da. Ni angen hynna i gyd, ni angen personoliaethau gwahanol, skills gwahanol, doniau gwahanol o fewn corff yr eglwys. Ond fel oedd Paul wedi'n atgoffa ni yn pennod 2, mae'n hyndod ni yn dod trwy Iesu Grist, a felly dylsa ein pwrpas ni ac agwedd ni fod yr un peth. A mae'n methu bod os mae yn y tensiynau ac anghytundeb yn ein perthnasau gyda'n gilydd. A jyst fel mae perthnasau ni gydag eraill yn bwysig ac yn helpu ni i sefyll yn cadarn yn yr arglwydd, mae'n perthynas ni gyda Duw hefyd yn peth bwysig iawn. I ni allu sefyll y gwynt yn erbyn y gwynt sy'n gallu bod o'n gwmpas ni. Felly yn yr adnoddau nesaf, mae Paul yn mynd ymlaen i ddweud hyn. Byddwch yn llawen bob amser am eich bod yn perthyn i'r arglwydd. Dwi'n dweud eto, byddwch yn llawen. Pan dyn ni'n meddwl am llawenydd ac amseroedd o hapusroedd a llawenydd, mae'n siŵr bod lot fawr ohonyn ni yn gallu meddwl am rhywbeth. A mae'n siŵr bod nhw'n ymwneud â sefyllfa, rhywbeth oedd wedi digwydd, amgylchiad, efallai derbyn newyddion da, cael hanner tymor off, mynd ar goeliau, neu cael amser arbennig efo teulu a ffrindiau. Ond dydy'r pethau yma eu hunan ddim yn ein gwneud ni'n llawen bob amser. Achos ar ôl cael hanner tymor off, dych chi gofod mynd nôl i ysgol a gwaith. Ar ôl mynd ar goeliau, yn drist iawn, dych chi gorfod dod yn ôl i reality bywyd. Achos mae'n dibynnol ar amgylchiadau penodol. A dyna ydy'r gwahaniaeth rhwng hapusroedd a llawenydd. Ond nid hapusroedd mae Paul yn ei sôn amdano fan hyn, ond llawenydd. Dyn ni'n gallu bod yn llawen bob amser. Nid oherwydd amgylchiadau, ond oherwydd Duw. Oherwydd pwy ydy Duw, ei natur, ei gymeriad, a beth mae wedi gwneud ac yn parhau i wneud ynddo ni a trwyddo ni. A'r ffaith fel oedd Arwel di atgoffa ni a dechrau gwasanaeth, bod ni'n perthyn iddo. Dyna sut dyn ni'n gallu bod yn llawen. A dyna sut dyn ni'n gallu bod yn llawen ein hamgylchiadau ac y pethau anodd a ddioddefaint dyn ni'n gallu gwynebu. Oherwydd mae Duw yr un peth ddoe, heddiw ac yfory. Ac o hynna gallwn ni fod yn hollol sicr a chadarn. Fel mae Adnoddau yn Nehemia pennod 8 yn dweud, bod yn llawen yn yr arglwydd sy'n rhoi nerth i chi. Mae Paul hefyd yn annog y Philipiaid, gadewch chi pawb weld eich bod yn pobl garedig. Mae'r arglwydd yn ddod yn fuan. Reswm arall i ni fod yn ffyddlon i'r arglwydd a sefyll yn gadarn, oherwydd mae'n dod yn ôl a bydd yn dod ag adferiad llwyr i ni a'r byd o'n cwmpas. A wedyn, dyn ni'n cael yr adnoddau yn adnod 6 a 7. Peidiwch gadael i ddim byd eich poeni chi. Gwyddiwch, a gofyn i Dduw am popeth sydd arnoch ei angen, a byddwch yn ddiolchgar bob amser. A byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw neu roi, y daioni sydd tu hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich colonnau a'ch meddyliau wrth i chi ddilyn y Mesia, Iesu. Wrth clywed yr bit yna, dydy'r geiriau poeni, heddwch a diolchgar ddim o reidrwydd yn pethau a geiriau sy'ch chi'n disgwyl clywed yn yr un brawddeg. Mae'r geiriau a beth maen nhw'n ei olygu yn hollol opposite. Mae siŵr dyn ni gyd wedi cael pobl yn dweud wrthon ni, paid â poeni. Neu ella dyn ni wedi dweud ein hunan i rywun, peidiwch poeni, paid â poeni. Ond rhywsut weithiau mae hynna yn neud ni poeni'n fwy pan dyn ni'n clywed hynna yn cael ei ddweud wrthon ni. Ond dyna be mae Paul yn neud fan hyn. Yn hytrach, mae Paul yn dangos i ni beth i'w wneud gyda'n pryder a theimladau
a meddyliau a sefyllfeuoedd pryderus. Gweddiwch. Gofni Dduw am beth sydd arnoch angen. Beth sydd angen arnoch chi. Ond nid fel rhestr siopa dyn ni fod mynd ato, ond gyda diolchgarwch. Eto, dyma Paul yn pwysleisio ar y pwysigrodd o ddiolchgarwch a llawenydd. A fel canlyniad, ni'n clywed yr iddewyd hyfryd a pwerus yma. A byddwch chi'n profi'r heddwch perffaith mae Duw neu rhoi, y daioni sydd i hwnt i bob dychymyg, yn gwarchod eich chlonau a'ch meddyliau, erth i chi ddilyn y Mesia Iesu. Nawr, bydd lot fawr ohonych chi'n gwybod ar ddechrau'r haf roedd dad mewn damwain car eitha gas, ac roedd yn profiad erchyll i ni fel teulu mynd troi. Ac yn y dyddiau cyntaf ar ôl y damwain gyda dad yn yr ysbyty a cael llawer o scans ac x-rays, doedd ni ddim yn hollol sicr be byddai'n digwydd, beth yw'r triniaeth gorfod bod, y rehabilitation, oedd hyd yn oed pethau fel cerdded heb cymorth yn mynd i fod yn bosib. Oedd yn amser pryderus iawn i ni fel teulu. Oedd yn teimlo fel sefyll ar llwybr Dinas Dinlle, gyda'r gwynt yn trio chwethu fi yn personol a ni fel teulu. Ond y profiad mwyaf anhygoel o'r wythnosau yna dros yr haf oedd profi'r heddwch perffaith mae Duw yn sôn amdano fan hyn. Oedd pethau fel o'n i'n gwybod ac o'n i'n nabod yn newid ac yn chwethu o'n gwmpas i a'r teulu, roedd fel petai bod llonydd wedi dod yn y canol a heddwch perffaith Duw yn ein cynnal ni troeddo, yn enwedig y dyddiau cyntaf yna. Ac wrth sgyrsio gyda pobl, gyda rai ohonych chi, dwi wedi trio rhoi y profiad yma mewn i eiriau, ond dydw i methu. Wrth fynd at Dduw gyda'n pryder, gyda'n cwestiynau, a phobl eraill yn ymuno â ni dros y profiad yma, yn gwybod bod Duw yn sofran, yn gwybod bod e dal yn Dduw da, a dio ddim yn newid. Dyn ni'n gallu dibynnu arno fo. Cawson ni'r profiad dwfn iawn o wybod bod Duw gyda ni ac yn ein gwarchod ni. A dyna'r heddwch perffaith sydd i hwnt i bob dychymyg. Does na ddim geiriau iddo mewn profiad. A dyna ydy'r iddewyd i bawb sydd yn mynd ato. Mwyn i ni allu sefyll yn cadarn a bod yn ffyddlon i'r arglwydd, dim jyst y pethau allanol sydd yn bwysig. Y pethau cyhoeddus, y pethau dyn ni'n gwneud, a'r pethau mae pobl o'n gwmpas ni yn gallu gweld. Dydy ein ffydd ni ddim jyst yn rhywbeth sydd yn cael ei weithio allan trwyddo ni, ond yn rhywbeth sydd yn cael ei tyfu a dyfnhau a greiddio tu fewn i bob un ohono ni. A mae Paul yn cyffwrdd ar hyn, sôn am ein meddyliau ac ein colonna. Mae'n dweud, meddyliwch bob amser am beth sy'n wir ac i'w edmygu, am beth sy'n iawn i'w wneud, yn bir, yn garedig ac yn anrhydeddus. Hynny ydy, popeth da ac unrhyw beth sy'n heiddi ei canmol. Hyn sy'n tu fewn i ni, anweledig, y pethau dim ond Duw sydd yn gallu ei weld. Dyn ni'n pobl o gorff, meddwl ac enaid. Felly mae colonna ni a'n meddyliau ni yn pethau holl bwysig. Mae yn y dywediad dis o hyd ar paratoi sy'n dweud hyn, a na i dweud y cwpl o weithiau, cos o'n i ddim yn deall chwaith y tro gyntaf, ond dwi'n meddwl bod yn really bwysig. We are not what we think we are, but what we think we are. Na i dweud eto. We are not what we think we are, but what we think we are. Ac wrth i fi deall o gyntaf, a wedi myfyrio drosto fo, mae'n peth mor wir. Beth bynnag sy'n llenwi ein meddyliau ni yn y pen draw yn treiddio ein colonna ni, sydd wedyn yn cael ei weithio allan yn ein gweithredoedd. Y ffordd ni'n ymddoen, y ffordd ni'n siarad, a'r ffordd ni'n trin pobl eraill.
Felly fel mae Paul yn dweud, maen nhw angen cael eu gwarchod. Os dyn ni'n llenwi ein meddyliau yn colonnau gyda'r pethau hyn mae Paul yn sôn amdano, pethau sy'n wir ac i'w edmygu, pethau sy'n iawn i'w wneud, pur, garedig, anrhydeddus, popeth da a pethau sy'n heiddi ei ganmol, dyna fydd yn greiddio ynddo ni yn ein colonna. A bydd dim lle i'r pethau drwg a malicious i dyfu a greiddio ynddo ni. A byddwn ni'n gallu fod yn cadarn i allu ersefyll unrhyw anhwystr sydd yn ddod. Efallai i ni, mae hynna yn golygu treulio mwy o amser yn darllen y Beibl a'r geiriau Duw, yn gadael i'r gwirioneddau o air Duw yn greiddio yn ddyfn yn ein meddyliau a'n colonna. Neu efallai, dyn ni angen fod yn ofalus o be dyn ni'n darllen a goelio os ni'n gwybod ei fod e ddim yn dda ac yn gwneud niwed i'n calon a meddwl. Mae checio i'n calonna ni o flaen yr arglwydd yn peth rili bwysig i'w wneud. I wneud yn siŵr bod ni'n llenwi nhw gyda'r pethau iawn a bod yna ddim byd ynddo fe dos y ddim fod yna. Fel mae'r salmydd yn dweud, archwilia fi o Dduw i weld be sydd ar fy meddwl, treiddiau'n ddyfn a deall fel dwi'n poeni. Edrych i weld a ydw i'n gwneud rhywbeth o'i le ac arwain fi ar hyd yr hen loibr. Ac y peth ola yn yr darn yma o'r adnoddau mae Paul yn rhoi i'r Philipiaid, mae'n pwysleisio a'r pwysigrwydd o Gristnogion eraill. Does yna ddim byd mae Paul wedi sôn amdano yn ei lythyr at yr eglwys yn Philippi. Doedd e ddim wedi siapio iddyn nhw a dangos iddyn nhw y ffordd o byw hynna allan fel enghraifft iddyn nhw. Y pethau mae wedi dysgu iddyn nhw, y pethau maen nhw wedi gweld o yn wneud ac wedi clywed ganddo. Felly nawr, oedd yn amser i'r Philipiaid i'w wneud. A rhoi y pethau hyn i gyd mewn to practice ac i ymarfer sefyll yn gadarn ac aros yn ffyddlon i'r arglwydd. Gwnewch y pethau hynny, dych chi wedi ei dysgu, a'i gweld, ei clywed gen i, mae Paul yn dweud. A bydd y Duw sy'n rhoi ei heddwch gyda chi. Daeth Paul cyntaf i'r Philipiaid i rhannu'r newyddion da. A wedi gwneud hynny a dysgu iddyn nhw sut i fyw, beth mae'n edrych fel i fod yn disgyblion Iesu, i fod yn corff yr eglwys, sut i fod yn corff yr eglwys yn yr cyd-destun a'r amser roedden nhw ynddo. Roedd Paul wedi ymrwymo i gerdded gyda nhw ar hyd y taith. Dyna ydy discipleship. Mae yna awdur sydd yn esbonio gwneud disgyblion fel hyn, an intentional relationship in which we walk alongside other disciples in order to encourage, equip, and challenge one another in love to grow towards maturity in Christ. A dyna'r enghraifft ni'n gweld yn Paul yn y llythyr yma ac yn ei fywyd. Os ydyn ni'n bwriadol yn ein perthnasau gyda'n gilydd, ac yn modelu i'n gilydd y ffordd ni fod i fyw, wedyn byddwn ni'n tyfu ac yn datblygu fel y pobl mae Duw wedi creu ni i fod, i allu sefyll yn cadarn ac yn ffyddlon i'r arglwydd. Ac i orffen, mae Paul yn unwaith eto yn rhannu'r iddewyd hyfryd yma gyda'r eglwys. Os ydyn ni'n pobl sydd yn rhoi hyn i gyd ar waith, bydd Duw sy'n rhoi ei heddwch gyda chi. Ac i Paul, doedd cerdded gyda'r Philipiaid ddim yn gwaith. Doedd ddim yn gwaith caled. Roedd yn fraint iddo. I annog a cherdded gyda'r Philipiaid. Dyn ni'n gweld troi llythyr i gyd y ffordd mae Paul yn cyfarch y Philipiaid. A nid yw'r dechrau Adnoddau dyn ni wedi darllen yn eithriad. Yn dod full circle i dechrau yr darn yma, mae Paul yn dweud, frodyr a chwiorydd annoel. Dwi'n eich caru chi gymaint ac yn hiraethu amdano chi.
Dych chi'n fy ngwneud i mor hapus a dwi mor falch ohonoch chi. Dyna oedd Paul yn teimlo tuag at yr eglwys yn Philipiau, y Cristnogion eraill. Felly, ein perthnasau gyda'n gilydd, yn ceisio undod ac yn rhoi lawr ein gwahaniaethau a'n ystyfnigroedd sydd gyda'r potensial i creu division ac ysgwyd ni. Ein perthynas gyda Duw, i fod yn llawen ynddo fe yn bob amgylchiad, y top o'r mynydd, ond hefyd y dyffryn isel. Oherwydd pwy yw e? Yn mynd ato mewn diolchgarwch i ofyn am ein anghenion a roi ein pryder iddo fe gyda'r addewid o'i heddwch perffaith ef. Checio'n meddyliau, yn colonnau, fel bod nhw'n llawn pethau da, pethau o ddiarth Dduw. A'r enghreifftiau o Cristnogion eraill yn cerdded gyda ni ar hyd y taith ffydd. 4 adnod mae Paul yn rhannu oedd i helpu'r eglwys yn Philippi yng nghanol amser anodd. A mae'r adnodau yna i ni gael heddiw, i helpu ni aros yn ffyddlon i'r arglwydd ac i sefyll yn cadarn. Hyd yn oed pan mae'r stormydd yn dod a'r gwyntoedd yn dod i fewn. Mwyn i ni ein hunan gallu profi a gweld a tyfu, ond hefyd i fod yn tystiolaeth i'r byd o'n cwmpas ni. I ni allu broedro o blaid newyddion da, fel Paul, a gweld teyrnas Duw yn lledaenu. Frodyr a chwiorydd annwyl, dwi'n eich caru chi gymaint ac yn hiraethu amdanoch chi. Dych chi'n fy gwneud i mor hapus a dwi mor falch ohonoch chi. Felly, daliwch ati a'r hoswch yn ffyddlon i'r arglwydd. Amen. Dyn ni'n mynd i cael gweddi i orffen. A bore yma, dyn ni wedi bod yn clywed lot am sefyll yn cardan a chwarae teg i chi, dych chi wedi bod yn eistedd. Felly, fel ymateb i'r hyn dyn ni wedi clywed, yr hyn mae Duw wedi bod yn siarad gyda chi am wnewch chi sefyll gyda fi yn ystod y gweddi yma. Fel arwydd o'n ymateb ni iddo. Dewch ni weddio. O Dduw, diolch ein bod ni'n pobl sydd yn byw yn goleuni yr atgyfodiad. Dyn ni'n dinasyddion y nefoedd sydd gyda'r gobaith sicr yn o ti arglwydd. Ac oherwydd dy aberth mwyaf di, dyn ni'n gallu bod yn ffyddlon i ti. Dyn ni'n gallu sefyll yn cadarn yno ti, yr un sydd ddim yn newid. Yr un sydd yr un peth ddoe heddiw ac yfory. Ond arglwydd, dyn ni'n ymwybodol iawn bod yna pethau sydd yn gallu ein taro ni ac yn trio ein hansefydlu ni. Arglwydd, dyn ni'n dod â'r pethau yma i ti nawr. Bydd yna pethau gwahanol i ni gyd. Ond dyn ni'n dod â nhw naw o'th flaen di. A Duw, dyn ni'n gofyn am dy help i ni fod yn pobl sydd yn ymroddedig i fyw yn ffyddlon i ti, i allu sefyll yn cadarn yn ein ffydd yno ti. Arglwydd, helpa ni trwy'n perthnasau gydag eraill, i cael yr undod yma, i ni allu cydweithio gyda'n gilydd, mwyn weld pobl yn dod i profi a dynabod di, yn ein perthynas gyda ti. Bod yn llawen a diolchgar yn pob sefyllfa oherwydd pwy o'i ti. Hyd yn oed pan mae'n anodd, hyd yn oed pan mae'n pethau yn brifo, diolch bod ni'n gallu bod yn llawen yno ti achos ti di'r Duw sydd ddim yn newid.
yn ein meddyliau ni, yn colonnau ni. Bod nhw'n cael eu llenwi gyda pethau o ti. Dim pethau'r byd neu lle mae'r un drwg eisiau dod i fewn a trio dynistrio. Ond yn dy wirioneddau di. A hefyd trwy dysgu eich Gristnogion eraill a cherdded gyda'n gilydd. Arglwydd dangos i ni fel unigolion sut ni'n gallu tyfu ar llefydd penodol. Dyn ni angen mwy o tyfiant ynddo ni. Mwyn i ni allu bod yn cadarn yno ti. A hefyd i fod yn eglwys gryf sydd yn tystiolaeth wedyn i'r byd o'n cwmpas ni. I weld pobl yn dod i fewn i dy deyrnas di, yn profi bywyd llawn yno ti. Dy enw di dyn ni'n gweddio, Arglwydd. Amen.